Hello bab song han hai lam sugo bahai tongbai wan sugo norok jotono kahano tongbai na hinai ojora baksaba buskang 12 tarik election tui kubang ma paile yanglai tongna wan suglai tongna sabono bud dikhai chano sabono edc election tu bukhai chano aboro kubang ma wan suglai tongha nge fia tini o video hingka ang norok no kaisa chikon sa video phunongnai 1 minute ni video norok ani video nai tongha ke please o video no paithak jora nai nai bago ang norok no request khayo haise sei video norok no ang phunong thangoi tongo o video ni bisingtui chungtamo sorongmongman o video chini bereno chini bukhawa tamo koksa abo belai important chini bago tini chungkok salane abono 13 simna Indrajit deborma BJP ni candidate bo khoroksa borok bai public bai tongko sungtongne public bai coaction khaijak mani bomsu jorate hawa tight ulangkha bini hawa tight baiga hawa tight ungkha abo norok sakam video nai naikhe chung video ni pore chungkok salainai hinge norok video nai na tongkha hinge norok comment khaya ta tongdi comment jesa klepano khaina ni chai tongdi plus norok subscribe khana ne musung hanke norok subscribe khlai rimano haipano khlaina musung yanka khlaya phana kokure haipano comment khai norok sure khlai de haisi nge phaidi asole ria chung video sakang nai nai তো সাত বাক খাই পাইকা ঠিক আছে আংতে কেসে নব সাইড নামু সমস্যা যেচিনি উ যে উম রক্ত जों যা ট্রাইবেল বেস जों তো गोबां जों দীর্ঘদিন দङ যে রোমান স্ট্রিট সানকা ओंखाय जे जागा चिफ मिनिस्टार बसावो नर त 100 बছর সাধন उगा सान दंखाना রোমান স্ট্রিট হই আবো তামো হটলাই রোমান স্ক্রিপ্ট হইছে বিষয় মো টোটালি নং তো আরো কিছু যা এনগেজ বানো খাইমানা কবদো রোমান স্ক্রিপ্ট যে টোটালি বিষয় আমা পুরাপুরি সেন্ট্রাল নেতৃত্ব মেন আমনা সাকা সাই তাম খাইকা দেবনাগরিক যে তংমানি দেবনাগরিক বাসরাবাই ওকো বর্তমানে সিন গরম গরম কিতিসি যে দেবন যে এমপি তংমানি তাকবো তংমানি ওখাই সালাইকা কাইসা পান্ডাও যে দেবনাগরিক বাইকে নক সুইমানো হাইপানো एग्जाम बा जेकुनो कम्पिटिशन परीक्षा होखाय नरक अमना यूज खाय रवान ओंखाय त केसे उस कं जे उ जे जों अमित शाह फेब्रो जे उ एमएसए मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन अफेयर्स इन हेड जों को दिबंनि ऑफिसर को हां ऑफिसर में जे सांबा दे सिमाने और माने स्टेम त ये आरो त कोनो जे डेभलप करि बे सिदि बरक को साव इंडिया व जे कोनो बरक जे कोनो स्क्रिप्ट बनाइ बानो किन्तु अब स्टेट निका आमगैनो सिनि मुख्यमंत्री ताम सागाबा नरक ताक त डिमान्ड त माने जसे र परि त म जागा माने प्रॉब्लम मंग जागो हंके डांग आंगन आंगन तक केसे पछावनो हंके त केसा जों जरि तक देवनगरीफा ना खाय हिंदीफा ना खा चिनो जे ट्राइबल एलाकावा कयटा स्कुल हिंदी कमबा हिंदी नि कत साने हिंदी को से देवनगरी बे हिंदी तो एको उनको यदबा सेम कहाय बिसि खेयाबले अच्छा ओंखाय आ जागा ओंखाय जों ताक जदि हिंदीफा ना खा ओंखाय हिंदीफा एडप्ट खायना ओंखाय जों आरो आं तो हिंदी मानिया हायसे हिंदी नि गयका ताक गवर्नमेंट जे डिसिजन ना हानाय नंने बा जतने हे गवर्नमेंट नि आंगन सामा हायसे नाय गनो दिन उनको से आंगन सामा हायसे ngendor nugai man khana video tamo belai kaham ka wansugo naikhe o video abo sung jotto nei thani o adhikar tongo sungnani o sahos o fan sung jotto nei thani tongani na tini o takho okarna salute khayo ang haise tini right question bonok laika je question e answer সেই বরক নি থানি ইন্দ্রজিৎ নি থানি কুরই যে কোয়েশ্চন এ আনসার সেই বিজেপি নি থানি কুরই বসুঙ্কা রোমান স্ক্রিপ্ট নতি বসুঙ্কা দেবনাগরিক আবনতি ব স্কুল নতি কক সাকা নং তিনি আমসুক বিসি ত্রিপুরাও স্তাম বিজেপি 8 বছর চলুই দং আমসুক জরানো Korupsa tiprasa Wngui korupsa tiprasa dofa Wngui nung se devanagrik se roman script no tuyoi nung tamo kok sungka nung se roman script no tuyoi nung tamo wan suka binitane answer no roma daman ka bo koromotho Wngui tongka tamani bago koromotho ngka ke se question e answer
bo jibono bo abo roi si maya se question ni answer abo borni o whole borni dol ni thani o question ni answer kuri ye je question ni answer bin thani kuri boba ke question ni answer ri manai otini korom mothong khaisi korom motho tini buskang ni election ni ticket man khabo Indrajit congratulations tini Indrajit hai kubangma tiprasa ni bisingo BJP ni Wngui kubangma tiprasa ticket man kha chung nukha piaba tini sei Indrajit hai borok bar o je simna aro bagi roko guda guri khana hai kyang sawai maya tini bono simi ang samani ya kubangma borok ADC elakao tabuk jemon Bipin kubangma borok dolte bo tongo Bipin hai borok bokono dino demsara kochosora bo phada phaika na phaiago tini borok chung jottono sungnane odhikar tongo chung sungoi mano haise chini jeta roman script je chung sanoi tongmani abo tipra motha khaina rok simida roman script man khange suinai pore nai na BJP khaina rok abono suya poria tipra motha khaina simida tipra sa dofa je BJP khaina ke tipra sa dofa yade chungpor no kaisa ke question khai mano o jora borok dur tu dur camping ni baga para kanai ang tini ani video nai tongnai takukte bukuk sono sanamu sungo o jora no borok ni bagai question norok tiar khlai mano haise borok no sungna ni bagai norok ready khai tongai mano je jora o nin no kholao thang kaoyo borok no sakang question si sungdi question tini kubangma candidates rok no BJP ni borok no nukha hingke bol phal chanai bol tlang dongnai rok no yakung rombai khulumani nugo Tripurani state GS Bipin Deborma rang kham ya farman rok nugo kham bising rang lajak o burichu rok no sei tiprasa gorib rok no tamangke borok ni mind ekta no choliwo chung chini tiprasa rok no hingke bo already sarmano bo gorib chini tiprasa rok gorib bisiya 500 1000 1500 kham khaiye kanai dawai rikhai o 1500 rakni chung 15 lakh taka sanamai mano karon o 1500 beno boano budi nai obo Bipin Deborma bo baitham bo sai mano Rangbai borok no paina ni chai tongnai tipra motha ni kaisa sologan norok no nukha saimia rang rikhai na sinadi tayin dino thango chupchap anarso butu oiridi tena abon sanamu songo borok rang khitar nai no borok ni thane rang paisa tongo borok sorkaro tongo haise borok o ADC no jitinani belai chai tongnai haise rang paisa khiboi lakh taka khiboi tini nong o rang 1500 bai jodi nong borok no bot riwoi rikhai ke abo nong bai thang phaljak mansi klainai nong bai thang paijak mani nong nini dofano phalmani nong bai thang paijak mani abo si men klainai rang rikhai naya emon kogya rang rikhai nadi nong thangoi bot rimani abo ke monukya nong je sinna musungma jaga nong thangoi nini right jaga o nong thangoi sinoi di right jaga bobo hingke ekmatro tiprasa dofani bagai Bubagra semisi kok sanai chung Bubagra no surprise nani bagai chung majai tongnai haise Bubagra no chung strong ma khlainai haise chung si strong nani chung strong ka pasa khaisi Bubagra bo strong nai anguma no kainai rang rikha nai ata tong tini sei borong gana okrani thani amsuk angsurung mongman khaje abhai ke sahos ganang borok khub kom haise abhai ke para phai sungjaknani sungoi manani borok khub kom phabat kom ya chung tiar mangnai haise amake sungnani bagai tiar mangnai karon je question khaika norok answer man nukha right answer mada man kha norok borok ni thani je borok kok samak khana mane norok right answer da man kha sari mania borok rimaya 8 bosor tiprasa ni hamkrai tam khlaika amono sungde borok no rimaya kobang ma buru randi bata maya
te randi thui mani busi bo o ongmaya rande bata maya abhar kubang ma chung hazar chung no tini ang okok sana thanglia sabo pukur mangkha sabo bagan mangkha sabo maya ang okok sana thangya chung ang oboni kokhang sana jim sung le actually tamke chung abo ba politics sung suka haisi jeni ti prasarong thanike ekmatro kaisa na phayo bagan pukur ban abono karoite mungsa phaya chung tabuk bo o jaga no kulugoi chung abo ba na payagoi dong tabuk emon borok ni thane phainai nin account tule account joma na nai nini mahe ni 9 pass ni document tong na bole angno na mahe mungsa ব্যবস্থা khairina ni turi yang turi abai sane borok bo phainai tamni baga ke bo ni abosina aboni baga bo je kuna je mansak 100% bo nin thane kaham khai phonok na ni baga bo try khainai haisi jate nong o boot thangai bono 12 tarik ko thangai bonan baga tinang sao ani o channel ang only ang ti prasad do fano hamjak mane baga ang ani ti prasad ne baga simena ang kok sao ang ani ti prasano tuino ang sia fano an bukhao tongmani kok ang robai share khayo tini ekmatro chini ti prasani bagai wan suknai Bubagra simino chung thik time o thangoi Bubagra chung vote diwo chung koplai ma khana haisi tini o dunia ni kubang ma bat pari borok no wan sugoi nor khata baidi actually khata baidi mothani bisingo no tongo gaddar o gaddar no nor kahmgen sini kana o gaddar thangthong khata baidi borok thangka mane ti pramotha korikha emonia ti pramotha angka Bubagra bai sanamjak party ti prasane kok sanane platform mobo Bubagra mia live bo phai saka mia live bo phai tam saka bo je tokari nai rioi tongthong haibana khale dukho na kan khale dukho na ka ti prasane bagai chiri khoknai ti prasane bagai kok sanai borok se ticket kaisani bagai dina abono yakare thangmani Bubagra dukho na jaka tini chung 8 bosor nukhable na 8 bosor BJP government chini ti prasaron bagai bonsu jorte wan sukha bonsu jorte tamuk leka chung nukhable na actually party hinge bo thangnai phainai election thangnai phainai o election no chung chini thik jagao chung riwoi chini buskang ni lama chung porisar khana na hoise ang dini abo bujok ya ang ke bono bujok nan thangya ang just an bukhani kok trok bai share khaimani kok share khaimani kok rang puisa bai Paijak nai borok gabo sui tok musuk bade te ke bukri januar no simi si chung rang puisa bai payo wak no rang bai payo tok no rang bai payo musuk no rang bai payo nge chung jodi rang puisa bai bui bai Paijak hangke chung bo wak hai nong nai chung musuk hai nong nai chung bo tok hai nong nai haisi u kichang micha Bubagra logi himoi kana nukjaga kana chung ti pramotha yakar thanga ang usakang bo o kok saka je jorao emon position ti prasa phaiso payano nung yang bo thangmaya thangmaya o jorao nung mungsa khlai mangla khaise mungsa khlai mangla mungsa phana khlai mangla nadi 10 khunke national party khaibo lab tongo CPM khaibo lab tongo BJP khaibo lab tongo congress khaibo lab tongo borok jot jesa party phana khai tong boroni फायदा दं tamke joto jaga na boroni borok kebo nijini bai thangni borok kebo butharia haise borok alada party khlai tong boroni फायदा dong ani borok khlai tong mano chini khai alada party khai chin kono फायदा kore khali election phage ekta kong no o parani lama hambia angjiti phage no lama rinai o para tui manungya angjiti phage no tui jinai o lama tui bagan pukur tok musuk aborok bai no chuno haino thungoi tongo abono karoite kusta kore karon nung ADC 5 bosor achukha 5 bosor asukmani yagulo nung sei samung tangnai ni motorang nonoro se horjaya hingke bhage samung tangnai je tangoi manmani je tongma jora tui samung tangkha haise samung tangkha phiaba chung o 2026 ni jate election titi ADC election abo hingke chini thinang ni bagai chung bukhao
thonoi bukha thonoi jung anaros mario thangoi Bubagra no kuplai mak khai 2028 jung abono manna harnai je thokanai thokai tongde je thangnai rok abo jo torang ni bagai mangsi borkha politics thungo chini Bubagra miyatam saka tipra mothani jata koyekjon neta rok ang jotoni koksaya Bubagra no elai chungni no busu chabri elai chungdi tam ningke elai chungka abo tongnai Bubagra wansuka ang ane dofana falmaya ane manthai mayawa ang elai chungoi ang taw manai ane dofano simi alu rinai ang alu toktui dhoka rinai ang umhai dhoka ang rimaya Bubagra elai chungya ni bagai tini kobangma borok tipra mothani simi kawai thanga borok ni nahar mungkai dofaya income je kagoi thangnai rok income ani faida kuri hingke ang tongya ani faida tongkhai ang tongnai abo ongkha faida ni bagai phang chung nuja khana faida ni bagai faida manliya tongliya faida tongsak tongbai tongnai tini sei ব্যক্তি borokno tini nin thani phainai haino haibo nini kok kutui sawai nono nini but nanan jai tongnai please okra chakra ani sakbayap ang jotono request khayo o election o buibai ta paijak de please ta paijak de anaros mare bo buddi oi je Bubagra chongo rohmani jani candidates tin mothani chung jotono no kuplai but baikhe gobang but baikhe kuplai khanani bagai ro chai tokde haije chai tokde please ang sanani musung ta thokai jaksiri borok sanai no nin para phaite pramota thokai tongo achandorok no wansung nai di jodi Bubagra yakar thanga o Tripura sani bagai kok sanai siri khongnai sabo tongno tini sem Bubagra kok sakamiyawo vikas debor mandin bagai roman script thang sanai namano manik sani thani manya bipin debor mandin bagai thang sanai namano manya reboti sanda mano mania mano sabo only Bubagra simsi bor mania bor ni politics ke thang khai to na nangnai bor ni aso himot kore thang san manani CM thani bor mania ang abon bagan koinai kubang but baikhe je Bubagra chongoi rohman candidate no kuplai khai di tei o takhu okra khai question khai ni nogo phaika hingke nong o 8 bosoro ani nukhungo koibar phaika ani parao koibar phaika 8 bosoro nong tiprasan bagai tam kok saka kono kok da saka jongbo proshno mati sanai tiarung toneni nogo phaika sungnani bagai nong te bisi kok sana thanglia babsong kubangma kok tongo chungteo salainai hingke hambai norno ani channel kurungoi tongmani bagai paithak jora malai nang robai next video noron comment ang naising tong hambai